Titiang ngiring panguh ke Bori Luhur, duk kapal titiang tuna. Sudah ingsun wipaya lumaku malih ka lamakana sida kena wirasa lawan Durasena. Nah, masih ngiring-ngiring lanturang kumargin panguh ke Bori Déwa. Mangda né prasida kacunduk, ring ngédané dukuh, titiang samping titiang. Titiang mangkat pada kawin paman. Titiang. Jalan, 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 jalan. Jaga enak pada ngaku. Inggih, inggih, inggih. Titiang ngiring, titiang ngiring, Ratu. Ceraga? Titiang, titiang. Saget kanton ana wong pawestri. Wah, miik ngaluh pahimpung. Wah, miik ngaluh, Tut. Ning saja amung mrik sumirit. Singan ngaluh, luh lah sampun. Sampun. Iya, makanya enak pada tatasan. Nggih, sampun. Cekek saja nak lo, saja ngamu buron, Maksudnya? Aku belum kekeng. Permata. Wah, jelema, eh. Ya, jelema, ya, Tut. Apa yang ini? Iya. Bang Brak pada yang jangan duduk yang warung jalan. Dah, dah, dah. Cukup, cukup. Jeru, jeru. Jegég saja. Elak batas kena. Batas kena. Kok. Yo, ingan ika wong pae. Wah. Mriki, mriki, mriki. Raja apa kéné? Ngajen, ngajen, ngajen. Makana bomo kita. Mangkin mriki, ini carane mriki, mriki, mriki. Urut, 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 urut. Mangkin ikuti tutorial saya. Tutorial dari Ketut Kartala. Yayi Mas. Nggih. Yayi Mas. Mriki, mriki. Enak tulus sih tresna lawan kakanta. Enak tulusaken sih tresna lawan kakanta. Natar kakung. Jukut kangkung. Aduh, raja mama. Aja ngambil lu dengan ratu. Ciri sedok pasang raja jam 6 semua. Natar kakung, bercumbu, bercumbu. Natar kakung, Yayi. Was panuluh kita kakanta kapeteng. Was panuluh kita kakanta kapeteng. Was panuluh kita kakanta. Ade, Don. Aduh, aduh. Aduh, ternyata Ida Dwagung patuh cara pedis beo. Apa orang gitu tuh? Wah. Goblok, Ci. Nah, beli apa tutorial itu, lagi, lagi. Tutorial dari Kunto. Wah. Untuk Yayi Masku. Untuk Yayi Masku. Enak tulus sih kelawan kakanta. Enak tulusaken sih kelawan kakanta. Ngalih oyo, Yayi. Ngalih oyo, ya. Wah. Kok nang mriko, mriko? Yo, nika wong Paris Yayi wong kita mangan kok. Mriki, mriki. Mriki, mriki. Mana, ngoyong, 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 ngoyong. Anak, anak. Ada, ada. Betul ya, boleh sampai deh. Anak, anak. Weh, weh. Anak-anak tidak boleh mengganggu orang, orang tua sedang bekerja, anak-anak tidak boleh mengganggu. Oh, buka sepatu. Yang ini masuk. Yang pas sepatu kan. Sana ada masuk. Baca. Hancur aja nak SD, nah. Yo, pingan nika wong Paris. Mangkin ning ulun nata tanya lawan ika, nika sapa? Ah, nah, dulu nih dia aja. Déwa, déwa, sang aja dia, déwa. Mangkin wénten ing penaken titiang ring déwa. Sapa sira jero niki? Duh, sira sang apa? Jero, jero. Gelah batu. Adi gelah batu ni. Di pring. Wah! Sing di pring to, wah. Sing to. Sing. Yo, sap. Celaka. Sap yang ngertiang. Yan mingkene luir kali swayanira. Wih, sama kaya arane. Gading kulitnya. Gading kulitipun. Luir kacunduk Sang Hyang Semar Ratih. Nah, ni suba jani. Hah? Ida Dwagung surupina ring Ida Sang Hyang Semara. Yén basa keréné jatuh cinta. Yes, alright. Cutet. Angremis ya. Nggih. Terus rayu yuk. Iki panaknya tiang menyelesaikan. Oh, kita napas. Nggih. Joh, joh, man, joh. Kak, né teka, né, kak, né teka. Wariwus lumikat kadi nikanan kamu. Wantian béda yatnian ri Parabawan. Waduh. Yan tan salah sira dukuh luwatuan ida. Yayatiki sira paduka Batara Dalem Suweda Dalem Petak kang pidarang. Wéh, daging nawang titiang ngojah, Ratu. Nah, yén sing pelih bené dukuh Uluwatu Narta, sing ja delem Dalem Petak palungguh Cokor I Ratu. Mabener yayatiki Dalem Petak. Inganika dukuh Uluwatu. Nah, mangkin nunas lugra titiang ngojah. Titiang sayuwakti puniki Dalem Petak, mangkin tiang matakén ring jeroné. Sayuwakti jero puniki dukuh Uluwatu. Kasamuakena, kasamuakena yayatiki dukuh Uluwatu matur rijeng sira paduka. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang. Dukuh Uluwatu mangkin jagi mabaosan. Sakémaon sedurung titiang ngiring minakadi kawéntenan palungguh Cokor I Ratu ngiring-ngiring padukuhan ring wewidangan jagat Lima. Aksi semah pangabakti titiang itu, Ratu. Aksi semah pangabakti titiang, sedurung titiang jagi nglantur indik matur-atur. Pamulih semah ring Hyang Hyang Semah sampun katrimanaken, Paman. Jero, jero dukuh Uluwatu, indik pangaksaman jero sampun katerima. Wagung taler. Mrika antukan baktin palungguh Iratu ring sang sané patut kasembah, Ida. Waduh, parama suksma yayatiki sira dukuh Uluwatu. Wadian, alungguhakena yatnian pasuécan sira paduka Betara Maramerti di kanang siwa dwarang sira kayun. Bila sudah para asisten daya, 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 kedua, swarga loka. Riki ring pantaran wun-wunan panugrahan Ratu pasuécan lungsur, lungsur titiang. Sakémaon pirang dina titiang sampun ngajak-ajak sapangrauh Paduka Betara Dalem. Tur sané mangkin nadak sarun nedunin iriki ring pakubon titiang wénten napi? Mangdané titiang tatasa uning ring sajeroning pamargin. Terus, terus, terus. Duh, inganika dukuh kula. Lamakana pascat inganika mati. Nah, Paman, Paman Dukuh Uluwatu mangdané tatas. Paman miragiang kanti. Prapti ulun ing kéné marikanang jimbaran mapan anu dakat wicata ring lawan. Risampuné titiang rawuh mriki ka jagat Jimbaran, wénten ngersane sandang baosan titiang Jimbaran. Pertama, prapti ulun wipraya angu-angu nikanang suwa negara mapan inganika pinaka panyeledi kéné marikanang Jimbaran. Nah, sané kapertama tetujon manirané rawuh mriki wénten tios jagi ngwangun puriné sané anyar iriki ring wewidangan Jimbaran. Nah, mapan Paman yén pinaka pangamong iriki ring Jimbaran, patut yén Paman pinaka pamargi. Roro, ana tetanya ingsun lawan inganika sapa sira yata wong pawesné luwih lestari. Nah, sané kaping kalih sané mabuat puniki pitaken tiyangé. Anak istriné puniki sapa sira? Kan? Nawang, nawang titiang Ratu. Titiang purun jagi nyawis minakadi tel pawecanan paduka. Sané kaping siki sané jagi cawis titiang inggihan tedun Palungguh Cokor Ratu iriki ring jagat Jimbaran boya tios jagi nangun puri anyar kadi sapunika. Yogya. Yan kadi sapunika mungguing tel pawecanan Palungguh. Duh kapan titiang purun lempas ngiring minakadi ludah pawecanan. Ampun prasida padagingin buat pikayunan Palungguh Cokor Déwa. Indik pitaken Palungguh Cokor Ratu sané kaping kalih. Inggihan kawéntenan anak istri Listu Ayu puniki sapa sira kadi sapunika? Yogya. Menawi ta Palungguh Cokor Ratu duang dasa tiban sané sampun lintang. Palungguh Ratu maseseleh iriki ring sawewengkon jagat. Ngamanggihin Palungguh Cokor Ratu kawéntenan pring gading kémaon. Tak mobot kawéntenan pring punika. Sayuwakti ya. Éling-élingang dumun ring sajeroning anyanan Palungguh Ratu. Sakadi atur paman druéné. Sadaweg riyin ri kantuné Ratu mayusa 20, 20 tiban, ya kan, oh, satia. Rawuh Ratu maseseleh mriki ka jagat Jimbarané. Kadén wénten irika pring, pring gading punika raris mobot wénten. Ding itu. Rikalaning duking nika punika, wantah Palungguh Cokor Ratu sané nepas kawéntenan pring gading tur maning keton wénten anak alit ring sajeroning pring gading punika. Rikanjekan Ratu nyingakin kawéntenan pring mobot. Pas raris saking pusaka druéné metu raris wénten anak alit istri ring sajeroning pring gading punika. Nah, niki sampun anak alit sané picang Palungguh Cokor Ratu ring sikian titiang, mangda sida titiang minakadi tel pawecanan. Raris anak alit istriné punika ambil Palungguh Cokor Déwa rika ring pring gadingé. Yén raris paman druéné mangdané ngemban, niki Niki sampun anak alit punika. Hah? Ri sampun kadi asapunika minakadi Ratu sampun éling ring kawéntenan anak istri niki. Sapunapi pikayunan Palungguh Cokor Ratu? Pikayunan mangkin. Paman, menawa yéki mangaran Jatukarma. Tan malama ingsun wipraya ageng durasa lawan ingan. Cutet ing ulun wipraya alaki rabi lawan puasina. Wéh, Ratu. Yén ngemaosang cara kayu misi sing ngelulit, sampun les puniki. Mapan sampun kabaos Jatukarma puniki. Nah, pancen. Mirip suba pragat jani asan bapa né sing beda. Sampun panumaya wastane. Yén alih sekalane ya cening Niluh Pringgading ngadan. Niluh Pringgading wastane. Mapan sadaweg ipidak. Ketemuan ring sajeroning daging pringgading to kawin. Duaning rikalaning dané emas, oh, kepanggihan ring jeroning pringgading mau. Nah. Habis mapesengan itu di Pringgading. Nah, ané jani mapan bisa kemekas suba wajar. Mula suba wajar yén anak luh mula anak truna. Oh, nak luh nak muani to mula sing dadi pasangan. Mula pasangan, wajar, usia gitu. Nah, yén kadi sapunika mungguing pikayunan Palungguh Cokor Ratu durus niki wantah Palungguh Cokor Ratu sami. Paman, ya, enak atang yaningan nika. Dadiang paran lumiring nataningan. Kéngkén, kéngkén, I Déwa nya, I Déwa ngiring pamargin beli. Singgih, Anak. Yén kadi raos ring jaba sampun nemu gelang, arta. Nah, iya. Nah, sané mangkin rikalaning sampun jangkep patemuané riki, punapi kayun Palungguh Cokor Ratu? Ulun wipraya angalaraken kanang raja pawiwahan. Ah, pakerap jani to. Karya pakerap kaminé mangkin kemargiang. Yén suba begitu, sing itu. Nggih. Ané jani yatna-yatna nyai kéto masih. Paman. Nggih, nggih, nggih. Kéngkén dicarané. Pang dinané jani sida ja Ida makerap. Wah, nggih. Mapan nemu dewasa wayu. Di mapan sapangrauh padewasan. Ngiring nak mangkin margiang. Margiang mangkana kenak kalungguh marang. Enak pada rumahku, Yai. Man, dolenane, Man. Pokoknya, pokoknya.